Yn gyntaf, ar am. Helo, sy'n, Jerry Hunter dwi. A Richard Wyn Jones dwi, a da chi'n gwrando neu'n gwylio podlediad yr hen iaith, podlediad lle mae yna Americanwr o Cincinnati, Ohio, yn llwyddo'n araf bach i addysgu Cymro o ben mynydd yn ysmôn, ylun â cyfoeth llenyddiaeth i iaith y hun. Dyn ni ar gael drwy'r holl ffrydiau podlediadau, dyn ni ar gael ar YouTube, lle mae modd i chi'n gwylio ni hefyd os da chi'n teimlo'n ddewr, a dyn ni ar gael yn gyntaf bob tro, Jerry. Ar am. Ar am. Llais awdurdodol o fyna. Croeso nôl i Gaerdydd ar ôl ein sojourn. Diolch, Fel da ni'n deud yn Sir Fôn, ochr arall. Ymdaith ydy'n dweud hyn y groes. Ymdaith. Ym Mhen y groes ydy ymdaith yn America. Cipdrem ar Ohio. Cipdrem ar Ohio, ie. Yn brifysgol Rio Grande. Diolch eto i bawb ddori ddod i'n gwrando ni. Wych iawn. Reit, felly, dylwn ni ddeud cyn cychwyn, Jerry, mae gen ti rhywbeth yn digwydd yn fuan. Mae gen ti nofel, gan bod ni'n siarad am yr Unol Daleithiau. Mae gen ti nofel Saesneg, dy nofel Saesneg cyntaf, di? Ie, gyntaf i weld gola dydd. Ie, i weld gola dydd. Sôn o prosiect aflwyddiannus, ond ie. Nofel, ac mae'n nofel Americanaidd iawn, ac yn ymateb i, beth ydau, hinsawdd wleidyddol bresennol yr Unol Daleithiau. Mewn ffordd, ie. Ein hybarch ar lywydd Trump ag ati, dwi'n tybio. Beth rhywbeth- bynnag, bydd hwn allan yn fuan iawn, ac dwi'n siŵr nawn ni sôn amdani eto, ond gwylwch allan amdani. Cael ei gyhoeddi gan pwy, Jerry? Gwasg fel yn bapur. Gwas fel un Sydd bapur. yn ailgyhoeddi lot o glasur yn Cymraeg, a wedi mentro ar A clasur newydd ar yn cael ei Americanwr gyhoeddi. gwasgol. Ie. Reit, oce, gwych. Ond dyma ni, yn ôl yng Nghymru, ganol y berwer ar 15, Ie. dyn ni wedi bod yn trafod rhai o datblygiadau cymdeithasol o newid Cymru yn y cyfnod ac yn y blaen, a'r pethau oedd yn bwysig iawn o ran llenyddiaeth Gymraeg, twf o wasg gyfnodol Gymraeg. Dyn ni wedi sôn am y wasg gyfnodol Gymraeg yn America yn benod ddwytha, wrth gwrs. Wel, yn ôl yng Nghymru wan, ond mae yna ddigwyddiad mawr ddath tua chanol y ganrif yn union, mae'r rhaid ni sôn amdano fo, achos mae gafodd effaith hir barhaol ar, wel, hunaniaeth Gymraeg ysgedyd, yn sicr ar lenyddiaeth Gymraeg, sef y Llyfrau Gleision. Brad y Llyfrau Gleision, de. Ie? Ie, mae jyst hefyd, mae'r cyfnod yna, mae jyst chydig bach i gydestyn, achos yna mae'n gwein ti hyn yng Nghymru, yng nghanol y 40 ond hefyd dyma chdi gyfnod chwyldroadau 1848, yr chwyldroadau cenedlaetholgar mawr, ar draws Ewrop, Werddon i... Canolbwyntiwn Ewrop, Hwngari ac ati ag ati, a hyn i gyd yn rhan o sut mae Cymru'n ffitio fewn i'r patrwm yma. Mawr, Ond Brad Llyfrau Gleision. Ti'n gwybod am y Llyfrau Gleision? Dwi'n gwybod am y Tair Llyfrau Gleision. cyfrol, gyhoeddwyd yn 1847, ynddo? Ie. Archwilio cyflwr addysg yn mynd, the reports of the Commissioners of Inquiry into the State of Education in Wales, de. Ie. Wel, ti'n meddwl, beth sy'n un o'r pethau sy'n ddiddorol, mae yna lot o bethau, dwi'n mwyn siŵr lle ti eisiau mynd am hyn, ond mae yna waith diddorol ynglyn â ffitio hyn i fewn i beth yn digwydd o ran ymorodraeth Prydain ar y pryd, a'r pethau oedd yn cael ei wneud i addysg yn yr India ag ati, a trin ieithoedd frodorol, os o'n i'n reid o fel yna, fel pethau israddol. A dyma'r tactegau imperialaidd yna yn cael i'w harfer yma yng Nghymru, fysa'r rhai yn dweud. Fos ni'n dweud ydy. A roedd yn neud yr ymchwil mewn dyfynodau i fewn i addysg yng Nghymru, wrth gwrs, bargyfreithwyr, Anglicaniaid, di-Gymraeg, heb unrhyw wybodaeth ar ei. So, cyfweld plant uniaith Gymraeg am ei haddysg, ddim yn cael llawer o sôn. Rhagfarn noeth. A ddim cydymdeimlad a diwylliant y capelu ym neilltuol. Dwi'n gwneud gymaint dros addysgu y werin i ffordd hyn ynddo. Felly mi gyhoeddi. A ti'n gweld, mae rhywbeth i pobl ddim yn dall am pam y Llyfrau Gleision, mae pobl wedi cael glas fel fel ffilmiau glas, pethau budur neu rhywbeth felly. Ond na, nid dyna beth nes i meddwl, Jerry. Yn syml iawn, achos oedd y tair cyfrol wedi cael ei rwymo mewn cloriau glas, de. Ac yn hyn oedd yn brifo gymaint, oedd y Cymru yn y cyfnod hwnnw yn ceisio'n galad iawn i fod yn brydeinwyr bach da. Doedden nhw ddim fel y Gwyddelod yn cyfodi mewn gwrthryfel arfog bob yn hyn. Oedden nhw eisiau bod yn weision bach da ac yn cyfranogi ac yn cyfrannu at ymhorodraeth Brydeinig. A dyma y tair cyfrol las yn cael ei gyhoeddi 1847 gyda stamp y frenhines Victoria ar y Cloria yn deud yn yr iaith Saesneg bron y byd i gyd bod y Cymru yn genedl
anwaraidd, anfoesol, di-fus, di-grefydd, ac yn y blaen, ac yn y blaen. Felly gafodd effaith anferthol, dyn ni am drafod hynny wan. Ond rydych dechrau atgoffa ni chdi bach o ergyd y llyfrau Gleision i'r Cymru hynny oedd yn darllen y peth, ei glwr amdano fo. Ti darllen tamad bach o'r adroddiad I hun, y darn sy'n sôn am yr iaith Gymraeg. The Welsh language. The Welsh language is a vast drawback to Wales and a manifold barrier to the moral progress and commercial prosperity of the people. It is not easy to overestimate its evil effects. It is the language of the Cymru and anterior to that of the ancient Britons. It dissevers the people from intercourse which would greatly advance their civilization and bars the access of improving knowledge to their minds. As a proof of this, there is no Welsh literature worthy of the name. Dychmyca hynna, beirdd ac awduron Cymraeg yn darllen hynna. Dwi'n rhyfeddol da. Wel, dwi'n meddwl sy'n ni'n ymateb, dwi'n meddwl sy'n ni'n gorfod cael rhybydd iaith gref ar y rhifin yma'r podlediad, sy'n ni'n rhoi fy ymateb gonest I hwnna, rai fi ddweud. Ie. Ond hefyd, dwi'n meddwl, o ran y llyfrau Gleision, yr ymateb lenyddol Gymreig iddo fo, de. Achos nid ydyn ni'n llyfrau Gleision hynny, mae'n rhyw amlygiad o'r agwedd Brydeinig wrth Gymraeg yn gyffredinol dydy to ran hynna, de. Yn sicr. No Welsh literature worthy of the name. Doedd nhw ddim wedi gwrando ar y podlediad hwn, nag oedd. Na, mae'n just yn... Ond ti'n gwybod wedyn, ti'n gwybod pwy fathodd yr ymadrodd brad y llyfrau Gleision? Gwilym Hiraethog? Naci. Dyn ni am drafod Gwilym Hiraethog. R.J. Derfel. R.J. Derfel, sosialydd. Hynna, un o arloeswyr sosialaeth yng Nghymru. Ie. Dwi'n gweithio bod ni'n cael trafod R.J. Derfel. Robert Jones wedi ennill yn y flwyddyn 1825 pan sgwenwyd yr awdl. Dyna'r Jerusalem. Ie, gan Eban Fardd. O'n i'n meddwl 1824 oedd hwnna. 1824. O, dyna beth nes ti ddweud, sori, o'n i eisiau gafod. Steddfod y Trallwng, 1824. Ond oedd R.J. Derfel, Manceinion dwi'n cysylltu R.J. Derfel. Ie, yn union. Oedd o Landderfel yn y Mobala, da. Y tro dwythyr y benod Americanaidd, oedden ni'n sôn am Eos Glantwrch, da. John Edwards, bardd Cymraeg o lan ar Afon Twrch yn Llanwchlyn. There's a lot o gymeriad pwysig o'r ardal yn Ti eisiau gwybod ffaith ddiddorol am Llandderfel? Yndw, mi ydw I. Un o pethau nes I ddarganfod yr wythnos o'r blaen ydy lle safodd Plaid Cymru gan bod 'na etholiad ar yn gwartha. Pryd safodd Plaid Cymru, neu lle safodd Plaid Cymru am etholiad am y tro cynta? Wel, yn Llandderfel yn Tachwedd 1926. Waw. O'n i ddim yn gwybod hynny tan yr wsos o'r blaen. Etholiad ar gyfer Cyngor Sir Meirion. Waw. Ac oedd Plaid Cymru yn ail. Na chdi, dyna'r fath o wybodaeth ydych chi'n mynd gael ar unrhyw bodlediad arall. Diddorol. Wel... A Llandderfel oedd hefyd ardal Tom Ellis, os dwi'n cofio'n iawn, ynddo? Na chdi. A llawer iawn o gyfeiriadau. So Llandderfel, Tom Ellis, ymgeisyddiad cyntaf Plaid Cymru. Na chdi, y trifecta I Llandderfel. Ia, da. Ac wrth gwrs, mi oedd cerflun o Sant Derfel Gadar yna, losgwyd yn ystod yr dywiciau protestanaeth. O'n i ddim yn gwybod hynna. Wel, da ni ail enwi'r podlediad yma, Ffeithiau Ffrwydrol am Llandderfel. Ie. Derfel Gadar, mae'n gefn I geffil. So marchog a sant oedd o, Derfel Gadar. Oedd rwy'n losgio? Wel, oedd o cerflun pren efo'r sant ar gefn I geffil fel marchog, a nath nhw fynd ar cerflun I Smithfield yn Llundain, rhymo mynach Saesneg oedd yn gwrthod ildio I ffydd i'r gerflun a'i losgi. Arglwydd. Ond yr un fe'r gerfod bonfeg. Mae'n dro tywyll iawn yn y podlediad. Ond dyn ni'n llawenhau wrth drafod hanes R.J. Derfel o Landderfel. Gyfodd y waith fel trafeiliwr masnachol yn teithio gwybod sy'n gwerthu pethau. Oedd yn teithio o Aberystwyth, a fyny trwy Ogledd Cymru a trwy Canolbwyntiwn Lloegr. Ac ymsefydlodd y Manceinion, lle ddath hynna bod John Cyrreg Hughes, bardd arall am I drafod yn ddian. A dwi'n meddwl, Robert Jones gafodd y syniad o fabwysiadu enwau barddol, felly ath Robert Jones yn R.J. Derfel a John Cyrreg Hughes, dyna'r enw Cyrreg wedyn ac yn y blaen de. Ond dyna fo, mi oedd o'n cystadlu mewn steddfodau fel y beirdd yn ni'n trafod gyda'i Bryddesta,
Cerddi rhydd, hir ac yn y blaen. Ond yn sgil y llyfrau Gleision, 1847, sgwenodd o bryddest ddramatig. Mae rhaid sef fel drama fydryddol, da. Neu pryddest dramatig. Dwi'n siŵr os gafodd ei pherfformio fel drama erioed. A mae wedi sgwennu, mae'n farddodiaeth rydd, ond ar ffurf drama. Efo tair act, ond mae R.J. Derfel yn defnyddio'r gair gweithred, tair gweithred, tair act, a sawl swll, mae'n defnyddio'r gair swll yn lle golygfa. Fath o syllu, sbio, sy'n golygfa. Sylla wedi rannu mewn tair gweithred, tair act. Ond fel fathodd yr ymadrodd brad y llyfrau Gleision ar gyfer y ddrama fydryddol fawr yn ymateb i'r peth. Dwi'n siŵr efo'r term, mae'n siŵr gen i yn fwriadol i fod o'n meddwl am benod arall yn hanes ymwynaid Cymru a Lloegr, sef Brad y Cyllillirion. Achos i'n meddwl am y ddau ymadrodd, yn ramadegol maen nhw'n union debyg. Brad, wedyn y fanod a wedyn enw lluosog ac ansoddair lluosog, Cyllillirion llyfrau Gleision. Ar un math o beth. Maen nhw wedi bradach i ni eto, jyst fel yr un Saeson yn tywed ar y blaen. Ac o pobl yn weddol o Brad, achos y Cymru fel ddyn ni'n trwy bod yn brydeinwyr da ac yn cael sarhad yn dal am ei ffyddlondeb yn de. Nath o geisio cyhoeddi tameidia o Frad y llyfrau Gleision yn yr amserau, ond mi wrthwodwyd i cyhoeddi. Mae hynny'n od gennau i feddwl amdano fo, achos Gwilym Hiraethog oedd golygydd yr amserau, a na ni drafod eto, oedd o'n ddyn gwych, diddorol, oedd yn coleddu daliadau gwleidyddol radicalaidd, felly mae'n od gen i feddwl bod Gwilym Hiraethog wedi gwrthod cyhoeddi. Llyfr, yn meddwl bod yn farddoniaeth wael, ond dwi'n gwybod rhywsyd sy'n dda tyrchu'r hanes, be oedd hanes sentro y gerdd fydryddol, y ddrama fydryddol Brad y llyfrau Gleision, pam nas gyhoeddwyd hi yn yr amser. Dwi'n yn gwybod, ond ath R.J. Derfel ati, oedd ddim yn ddyn i cael ei rwystro ath o ati i gyhoeddi'r cyfa ar ffurf llyfr. Mae'n llyfr swpus, mae'n fatha 200 tudalen y lyfr, yn y flwyddyn 1854, 7 mlynedd ar ôl cyhoeddi'r llyfrau Gleision. Dwi'n meddwl, i gael y dyfyniadau, i ddechrau, dwi wedi rhoi chdi yr disgrifiad o gynnwys y tair gweithred, y tair act, i ti weld beth sy'n digwydd yn y stori, mae'n ddifur iawn. Gweithred 1, swll 1, uffern, Beelzebub yn eistedd ar orsedd malais, a'i brif gynghorwyr yn ei amgylchynu. Gwych. Swll 2, yr unrhyw. Bla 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 bla. Swll 3, gwastadedd crasboeth. Beelzebub yn siarad ar orsedd o dan a'i gyfrin gyngor ynghyd â'r holl gythreiliad o Gymru yn rhengau o'i flaen. Y diafol sy'n cynllwynio wedyn yn yr ail act, yr ail weithred, dyn ni'n gweld. Ti'n meddwl be, os ga i ddeud, dwi'n eisiau mwy o dramau ynglyn â merched mewn wyrcws. Dwi eisiau Beelzebub ar ei orsedd o dan yn dy ddrama nesaf. Ar wastadedd crasboeth uffern. Gweithred 2, swll 1, bilth. Y tri ysbiwr mewn stafell ddirgel. So fel gen ti y tri bargyfreithiwr wedi gynnwyd yr ymchwil ar wynydd ac gyhoeddi y llyfrau Gleision. Tri ysbiwr, maen nhw'n dŵr i ysbiw ar y Cymru. Swll 2, palas esgobol. Y dirprwywyr ac esgobion. Pobl ddrwg i gyd. Eglwys wladol, bw. Swll 3, Cymru. Personau. Methodist Jones, Annibynwr Davies, Bedyddiwr Williams, Wesley Roberts, Eglwyswr Fychan, a Thronydd Edwards, a Llywelyn y bar. Wych dda ni, y darlun y Gymru dda. Ac yn ymlaen, y lygfyddisa, swllisa, lygfyddisa, ysgol sabothol wrth gwrs. A ti'n gweld lle hyn yn mynd, dwyt da? Stafell mewn persondydd i swll 5. Yr ysbiwyr yn derbyn tystiolaeth o berthnasedd i Gymru mewn lle mae yna eglwyswyr, Jerry. Wel, hollol, union. Ac yn ôl golaen felly rhwng... A wedyn dwi'n licio hwn, swll 7, y stafell arall mewn palas yn heol Downing. Downing Street. Wrth gwrs, mae'r diafol yn ymweld. Wrth gwrs, i fod. Downing Street yn aml, dydi? Ti'n fod? Yn cynllunio hyn i gyd, da. Swll 9, uffern, y cythreiliad yn dychwelyd yn ôl o Gymru. Diolch yn gynnil ar ei Jerry. Diolch ddim yn gynnil. Ond mae'n hwyl, da. Mae'n lot o hwyl. Ac mae'n cyffwr ar rhywbeth, da. Felly ni ddechrau, da. Esbio, neidio lawr i dechrau gweithred 1, act 1 ar swll
cyntaf, yr olygfa gyntaf yn ei ffern. Gwych. So dyma ni, mae Beelzebub yn eistedd ar orsedd malais a'i holl brif gynghorwyr, dialedd, cenfigen, cabledd, dichell, celwydd, rhagryth, hirlligrwydd, siomedigaeth a lluo'r ei eraill yn ei amgylchynu. A wedyn mae Beelzebub yn siarad. Byddai chi ddychmygu llais Beelzebub wrth i fi ddarllen hwn. Tân brwmstan gwyllt dar perwch fflamllyd gethern, mwynhewch ei wres a holl feginau uffern. I drochi'r Cymru yn ei fflamau gwirddion yw poeni tynga filfyrdd o ellyllon. Pob un a ddaw o'r genedl atgas yma ei hyrddio wnaf i lawr i'r dymder eitha, i gael ei rhwygo gan bicellau gwinias a seirff a dreigiau tanllyd yn gymdeithas. Mae enw'r Cymru bron mor anioddefol gan lyd fy mron ag enw'r Duw tragwyddol. Och fi, nad allwn wneud y ddau yn wagnod a threisio'r llwybr i orsedd fawr y diwdod. Ond yn lle hynny, rhwym wrth danllyd gadwen dan gos byrwydd yn glythu ar genfigen, a llygaid byw fy ngelyn holl a lluog yn gwyliad arnef gyda threfniant hidio. Ie. So, mae wych dydi. So, mae'r diafol, mae Beelzebub, mae'n methu creu llwybr i ymosod ar ddiw yn y nefoedd. Ond gan fod y Cymru bron mor eleniaethus iddo fo, a dwi ei hun, mae'n penderfynu mynd am y Cymru yn lle. Yr ail ora di mynd ar ôl y Cymru, achos bod Duw allan o'i gyrraedd o. Gwych iawn. So, yna wych iawn. Ie. A ffordd mae'n dylid i fod, so ffantastig dydi. Ac eto, mae'n hwyl da. A wedyn, nes ymlaen, yn yr un swll, yr un olygfa wedyn da, a dyma ni Siom sy'n siarad am hyn, ynddo? Ie. Un o'r diaflir eraill. Un o'r bobl sydd... Un o'r brif gynghorwyr Beelzebub ydi Siom. Ie. Ein pennaeth uchel, cyfiawn yw dy gwynfan. Yr ydym bron a cholli cenedl gyfan. Mae'r Cymru'n... Cymru gyfan, mynd y nefoedd yn Lleifern. Ie. Nid oes arwyneb deiar bobl mor fradus ar Cymru hyn na neb mor eleniaethus. I dy lywodraeth di, enciliant wrth y miloedd, ond byddi'n fawr i fyddi'n fach y nefoedd. So mae'r Cymru... So, ar ôl i'r Llyfrau Gleision dweud bod y Cymru'n anfoesol, nhw ydy'r bobl fwyaf moesol, bobl mae'r diafol yn cael mwyaf o traffarth i hydo nhw. Ar J. Derfel yn troi cyfar i ben, ti'n fod? Ac wrth gwrs wedyn mae'r Llyfrau Gleision yn fodd i'r diafol danseilio'r Cymru fel cenedl Gristnogwr un weddol, da. A dwi'n ma'r iaith, mae'n hwyl dydi, ti'n fawr? Hyrwyd dim bron o cholli cenedl gyfa, mae'n dweud, wrth Beelzebub, da. A wedyn, mae'n gymaint o hwyl, mae'n y linellau gwych yma, da. A ni'n neidio wedyn i swll tri, golygfa tri, yn yr un act, yr un weithred. O, gret, da ni wedi cyrraedd rwan y gwastadedd crasboeth. Yn uffern. Yn uffern. Da ni yn yr anialwch, mae Beelzebub yn siarad ar orsedd o dan. Swn i'n gweld hwnna'n cael ei lwyfannu. Dyna'r her ar gyfer dy ddrama nesaf di, da ni wedi penderfynu. Beelzebub yn siarad cyntaf. Chwiwyddoch holl fy nhywysogion gwrol, y golled gawson drwy'r blaid wirfoddol, yn y dywysogaeth, sef Cymru, ac oherwydd hynny, y daeth dialedd yn fy llys i fyny, i'ch gwisio i fy mhresenoldeb uchel, i glywed gennych hanes y gwrthryfel, a'r cwbl a wyddoch am ei hamgylchiadau fel y gallwm ni gael gwell cynlluniau, i ailfeddiannu pobl y dywysogaeth, a'i llwyr ddarostwng o dan ein llywodraeth. Y nawr adroddwch yn ôl gradd eich urddas, pa lun a gwedd sydd arnynt fel cymdeithas. A ti'n fawr, sy'n wedi fyna, mae'n ddifur iawn, achos mae'r diafol yn sôn am ddarostwng y Cymru o dan ein llywodraeth, da. A mae'r holl beth i drafod perthynas Cymru a llywodraeth Prydain, dydi? Mae'n rhywbeth wych yma. A hefyd, yn meddwl am y cyd-destun Llanel Hengach, da. Mi oedd cerdd fawr epic John Milton, bardd Puritanaidd yr Amlwg, Paradise Lost, Corff Baradwys, o cyfeithio Cymraeg, o'n i'n lle yn boblogaidd iawn, a wedi dylanwadu yn fawr ar feirdd Cymraeg y cyfnod y gyllaw. Ac wrth gwrs, stori Paradise Lost yw bod Satan, y prif angal, a'r
angylion eraill efo yn gwrthryfela yn erbyn Duw, ac yn cael ei lluchio o'r nefoedd lawr ei ffered yn y dechrau hanes Satan fel gwrthwynebydd Duw, lly. Ond fyma, mae Beelzebub yn dweud bod y Cymru yn gwrthryfela yn erbyn ei lywodraeth o, sy'n wych. Maen nhw wedi mynd yn rhy grefyddol ac yn rhy ddiwiol. A pa lun y gwedd sydd arnyn fel cymdeithas, wrth i gweld. Mae'n gythro bach i ato fo. Mae cythral un yn ymateb. Mae gwalia fach mewn ystyr gymariaethol fel gardd yr arglwydd yn y byd aniwiol. Ei phobl ynt lanwaith gonest moesol diwyd, caredig ffyddlon, gwirion di-wair hefyd. Ie. Ac ti'n chwerthu'r achos mae'n delfrydi'r Cymru gymaint, ond mae'n dweud yn union wrthwyneb i ben. Mae'n troi ar ei ben, dyna. Mae'n troi y Llyfrau Gleision ar ei pen. Ie, gwrthwyneb. A wedyn, mae'r ail gythrael yn siarad wedyn, mae hynny wych hefyd. Mewn ystyr wladol, mae'n tymfeiliaid ffyddlon yn talu parch dyledus llawn i'r goron. Yn hawdd ei trin yn iddydd a heddychol, ni bu erioed drigolion mwy tyrngarol. Mi geisiais filwaith ddwyn y wlad i helynt drwy fagu ysbryd gwrthryfelgar ynddynt, ond methu wneithym yn driennus hefyd. Ni fedrwn yn fyw y gyffroi ei hysbryd. Fe synnwch byth at hyn, ond i chi gofio bod ganddynt ddigon o ddefnyddiau cyffro. Y nawr enghraifft enwaf rai ohonynt. Cymraeg chi wyddoch yw yr iaith sydd ganddynt, ac nid oes llawer yn ei mysg yn deall na gair na syll o un dafodiaeth arall. Hyn i gyd, os digwydd iddynt dorri y gyfraith wladol, sais fydd yn ei profi. Ni allan straethu gair yn iaith y barnwr na deall chwaith beth ddywed am ei cyflwr. Ie, dyma hwnna'n ddifur iawn, dydy. Mae hwnna'n yn wleidyddol, mae hwnna'n sobor yn ddol. Yndi, a llinell gynta yr ail gythrael yma yw mewn ystyr wladol, mae'n wleidyddol iawn, dydy. A hynny yw, mae gen nhw le i gwyno os dyn nhw isio fo. Enghraifft, mae nhw'n cael ei trin yn Saesneg gan y wladwriaeth, bod nhw ddim yn dall iaith. I bod nhw'n ddeiliad ffyddlon yr goron, da. Felly, mae gen nhw reswm, tas nhw isio bod yn anhapus, mae gen nhw ddigon o reswm. Hollol. Ond tydyn nhw ddim, mae nhw'n ffyddlon i'r goron. Dyna fo'r ei ben. A ti'n gallu gweld... Mae'n pathetic, dydi. Mae'n ceisio dychmygu ymateb Cymru yn y cyfnod, roedd yn darllen y llyfr hwn a'r ddrama fydrydd o hon, yn dweud, mae Cymru yn ddeiliad ffyddlon yn talu parch dyledus llawn o'r goron, yn hawdd i trin, yn ufudd y heddychol. Ac mi oedd nhw, de? Fel yn dweud, ddim yn gwrthryfela gyda'r arfau fel yr gwyddelod bob yn hyn, de? A ffaith bod nhw wedi cael am ei ffyddlondeb i sarhau yn y fath ffordd, a mae'n hwylio hynna ar ei ben. So, o'r un wedd, mae'n eisiau rhaffu strydebau cadarnhaol am y Cymru, ond fel ti ddim barod, mae'n troi y Llyfrau Gleision ar ei ben ac yn deud y gwrthwyneb yn union. Mae fel drych yn egidol i gynnwys y Llyfrau Gleision. Ond hefyd mae o'n nodi mae gen y Cymru le gwyno. Ie, hollol. So mae hwnna'n ddiddorol, dydi. Mae'n cael ei profi uniau Saesneg yn llys o barn ac yn y blaen. Ac rhywbeth yn trio procio Cymru, definitely hwl, sbiwch, a wedyn, mae'n tamar ar dial, dyma dial yn siarad. Rhyfeddod bythol, onid ynt yn ynfyd, fod yn dioddef y fath gam am funud, meddyliwch ddiafliad pe baem ni yn ddynion, yn croesawroddem am ein cam i'r goron. Ie, diddorol dydi. Ond mae'r Derfel yn rebel. Mae o'n yn herma twf sosialydd. Mae o'n un o'r cyntaf. Dwi'n meddwl fod y cyntaf i arddel y term yn Gymraeg. So mae gyd, mae o'n... Yn union. A mae eisiau... Mae eisiau tanio gwrthryfel yng Nghymru mewn ffordd, de. Olwch, deffrwch bobl, de. Mae'n rhyfeddol byth o bod chi'n goddau hyn, de. Fel Rise Like Lions After Thunder, y math yn o beth, de. Ie, wych, dydi. After Slumber, o dda, yn Saesneg. Ie, a wedyn, mae wych. Wedyn, a ni symud ymlaen i'r ail act, i'r gweithredau ar y lygfa gyda swllt gyntaf, lle mae'r ysbiwyr, de, yn dŵad o uffern i sbio ar y Cymru, de. Fel yr gorychwilwyr Saesneg o Felly, da ni'n bilth y tri ysbiwr Haman, aelod o goleg Belial, neu Belial. Ie. Belial. Ie, Belial. A meistr yr holl asynod. Judas Iscariot a Simon y Swynwr mewn ystafell ddirgel. Haman.
Mae arogl ymnelltuaeth ar yr awyr, fy ffrwyna lenwyr gan ei ffiaidd sawyr. Tydi'r dda. O Judas Iscariot. Mae lliw a llun yr hen beth iawch di'r gair yna? Darddes. Fastarddes. So bastard benywaidd. Fastarddes. Oce, wel dyna fi wedi dysgu. Fastarddes. Hynny yw, unneilltuaeth. Mae lliw a llun yr hen fastarddes allan. Aflan. O, mae'n ddrwg i ni, aflan. Ffordd hyn yn hagru holl wrthrychau anian. Y bwyd sydd ddiflas, chwerw yw y weddiod. Mewn gair, mae popeth yn fy ffrwyna yn ddrewdod. A mae Seimon y Swynwr yn dweud, yn wir i minnau y mae ymnelltuaeth, yn hyllu tipyn ar y dywysogaeth. Pe heb yr aml a ddoldau gau a diwerth ar hyd y wlad, buasai'n fwy prydferth. Gormod o gapeli. Gormod o capeli. Mae'n ddewid yn ffrwyna. A be mae hwn yn awgrymu ydi, mae'r ymosodiad ar... Mae'r llyfrau Gleision yn ymosodiad ar grefydd y Cymru yn y bôn. A rhagfarn crefyddol. Eglwyswyr Saesneg. Eglwyswyr Saesneg sydd ar waith yma. Ac wrth gwrs, yn galw... Yn hollol gywir. Ac yn galw unneilltuaeth yn fastarddes, achos wedi bastardeiddio, wedi symrio ddiwedd yn eglwys. Mae hwnna'n air, mae rhaid i ddechrau arddel y gair fastarddes. Wel, mae'n problematic am salffor. Mae'n salffor yn meddwl. Gallu bod rhyw ieithol ac yn... O, sy'n Twa? Ie, dywgs. Dwi eisiau dysgu rhywbeth o'r pod. Mae'n ti'n dysgu'r gair? Reit. Tro ddys y ti'n sôn am? Ie. Reit, a wedyn, os ymlaen, y swll olaf, sef gweithred 3, act 3, swll 6. Coedwig. Llywelyn y bardd wrtho'i hunain. Dod o fy ngwlad, cynllwynwyd yn derbyn, ond tiorch fy gaist mor gryf dy elyn, cael dy daro ar dy fan tyneraf, ni chwympwyd di am hynny llawn ychaf. Ac ymddisgwiliaf yn y man dy weled, gan holl genhedloedd byd yn derbyn tirnged, o gydnabyddiaeth am dy aml rinweddau, am dy gynnydd yn yr holl wybodau. Di brisio wneir yn awr dy holl ragorion, yn y cyffredin gan dy holl gymdogion. Edrychir arnat gyda llygaid gwawdaidd, neu gwawdiaeth, a cheisir llwyr ddiddymu dyfodolaeth. A chant wylwyddo o fy ngwlad anwyl, na chant, dylais yn ateb glywaf. Na chant byth medd llais fy nghalon unau, a byth atebir gan yr atsain greidiau. So y bardd sy'n dŵad i achub cam Cymru, ac wrth gwrs yn galw ar feidd Cymraeg i sgwennu pethau sy'n dyrchafu Cymru. Na ni drafod hynny eto, achos mae yna hanes hir i hynny wedyn, Ond mae'r linell yma yn rhyfeddol, dwi'n meddwl, di brisio yn dy holl ragorion iawn, mi oedd y llyfrau Gleision di brisio Cymru mewn ffordd fawr, A hefyd, mae'n dyn yn ceisio dyleu Cymru, a cheisio'r llwyr ddiddymu dyfodolaeth, yn edrych i ddiddymu bodolaeth Cymru. A dyna oedd nod y Prydeinwyr oedd eisiau cymathu Cymru yn llwyr a dyleu Cymreictod ar iaith Gymraeg i wneud y rhan yna o Brydain yn unffurf Cymru o'r Lloegr ynddo. A mae'n deud hynny yn sydd. Diolch dal nôl na di. A wedyn, ac ysgrifennwn ei gweithredoedd arnynt, addysg ac esiampl i bawb a'i gwelynt. Mi fynnwn gael prifysgol fawr i Gymru a lluaws o golegau i addysgu, y gwybodaethau a'r gwyddorau uchel, rhai gaint yn agos ac yn bell ei harddel. Gnawn foddion addysg trwy'r dywysogaeth i bawb yn gyreuddadwy ac yn helaeth. A llyfrau gwreiddiol ar yr holl wybodau a fynnwn yn lle sychion gyfieithiadau. Da iawn. Symbolwn yr ieuenctid i weithgarwch a llanwn ei mynwesau a gwladgarwch. Trydanwn ag uchelgais ei heneidiau a'r bethau mawr gosodwn ei meddyliau. So dyma chdi'r agenda
genedlaethol. Hollol, mae pobl sy'n aml am agenda Owain Glyndŵr, pe bai Glyndŵr i ennill, sy'n cael 2 mil. Wel, ti'n rhywbeth tebyg sy'n ma, Prifysgol i Gymru, colega, llenyddiaeth Gymraeg wreiddiol o safon, da. Sy'n cymryd Cymru o ddifri. Ie. Swn i'n dweud bod ni dal i ddysgwyl hynna, Jerry. Ti'n meddwl be, yn y blwyddyn 2026, ond dal, chydig iawn o hanes Cymru sy'n cael ei ddysgu mewn ysgolion i Gymru. Ond wrth ymwneud hynna, Prifysgol i Gymru, da. Prifysgol fawr i Gymru, a weledigaeth, colega i addysgu. A Lliaws o golegau. Ynda. Wel, mae'n rhagweld Prifysgol Cymru, mae'n rhagweld... Yndi. Siap, llywodraethol, Prifysgol Cymru fel oedd o yn fan hyn. Mi ath ati wedyn i gyhoeddi'r pethau llythyr yn y wasg a falle un datlo blaid sefydlu. Un o'r rai oedd wrthi yn tanio yn gysol yn dweud bod angen Prifysgol i Gymru. A llyfrau gwreiddiol ar yr holl wybodau a fynnwn yn lle sychion gyfieithiadau. Llyfrau Cymraeg gwreiddiol, mae wych dydi. A dwi'n meddwl, ti ar un cyfnod, dwi'n sôn yn benod ddwythau mlynyddiaeth Gymraeg America ar 1830. Dwi'n un cyfnod yna yn yr ymdaleithio ar llenyddiaeth Saesneg America. Mi oedd deallusion fel Ralph Waldo Emerson wrthi yn dweud mae'r hyn i cael ein llenyddiaeth yn hunain, nid jyst efelychu beth yn digwydd dros y môr yn Lloegr ac yn y blaen. Ond hefyd, nes i sôn ar y cychwyn ynglyn â 1848 fel blwyddyn y chwyldroadau cenedlaetholgar ar draws Ewrop. A mae hwn, ti'n gallu gweld yr atsain yna o genedlaetholdeb o leia yn ddiwylliannol ac yn addysgiadol am hyn i Gymru. Mae'n rhan o'r patrwm Ewropeaidd ehangach na. Ti'n ffeindio fo reit drwy Ewrop. Mae hynny wir, dydi. A llynell fel hyn, a symbolwn, symbolwn yr ieunctid i weithgarwch, a llanwn ni mynwesa a gwlad garwch. Mae'n agenda wych yna, ysbrydoli'r pobl ymaeg i fod yn wlad Mae o'n glasurol ganol y bedwaredd ganol bymtheg a Chymreig. Ie, hollol. A rhan syniadau a llenyddiaeth yn yr agenda, trydanwn ag uchelgais i hyneidio. Bod uchelgais a wedyn pethau mawr dyn ni'n gosod o flaen i meddyliau yn y wych. A wedyn, reit ar ddiwedd, mae'n gorffen efo'r bardd yn siarad eto a wedyn meistr y chwaeriddiaeth yn dŵad yr llwyfan i orffen y ddrama fy dryddol hon. Reit. So pwy sy'n siarad rwan, Jerry? Mae bardd yn siarad o dechrau, Llywelyn y bardd yn gorffen i araith hir, de? I olchi ymaith warth y llyfrau gleision, o ddiarf yng nghenedl ac i wneud gelynion, y dywysogaeth yn waradwydd bythol, yn felltith ac yn rheg pob oes ddyfodol, yn awr a fadref a dechreuaf weithio, rhyw gynllun o lesad i Gymru eto. So mae'r bardd yn mynd at ei waith wan i wneud hyn, da? I godi Cymru. Dyna dy'r agenda. Ac i ddechrau gelynion Cymru, da. I ddangos bod y gelynion yn anghywir, ynddo. Mae'r cyfarwyddiadau llwyfan y wych, ymgyl Llywelyn, exit Llywelyn y bardd. Ymwydd meistr y chwareddiaeth. So pwy sy'n... Fatha meistr y chwareddiaeth, fatha MC. Sy'n dod o'r llwyfan i orffen, da. Fe ddaeth y cyflwyniad o'r diwedd i ben, cewch chwythiau y dderbyn a gwenau neu sen. A gwenu neu sen. Fel gweloch yn orau yn ôl eich gwir hawl, os tybiwch i fod yn telyngu peth mawl, derbyniol fydd hwnnw mi wn gan bob un, a wnaeth ei ran ynddo fel finnau fy hun. Ac os ei gollfarnu yn gyfan awnewch, ein gwneud yn ddigalon am eiliad, ni chewch. Os rhoddwch gamoliaeth, gwneir ninau yn llon a deuwn yn fuan drychefn ger eich bron. Ac os gwnewch ein senu yn agos a phell, ni wnawn dim ond ceisio gweithredu yn well, ac felly chwiwelwch, waith i chwi pa un, a'i gwenu a'i gwgu a wnewch yn gytun, yr un fydd yr effaith pa bynnag y drefn, ein dwyn ger eich bronau yn fuan drychefn, gollyngaf chwi ymaith a bydded gras diw, yn helaeth iawn arnoch, tra byddwch chwi byw. Dyna sy'n mae'n gorffen, da. Mae'r llen yn disgyn. Tydi wych, da. A ti'n bod, mae cymaint o Gymru yn gyfarwydd ar ymadrodd Brad y Llyfrau Gleision, da. Ond chydig iawn sy'n gwybod mae'r bardd R.J. Derfel fath o fo, ac does bron neb yn darllen y gerdd yma, da. A dwi'n mae'n bwysig, da. A dwi'n mae'n bwysig iawn
fel datganiad gwleidyddol, de? Yn ymgorffori ideoleg Gymreig iawn, mewn ffordd radicalaidd. A mae'n hwyl hefyd, dwi'n licio darllen ar Wel, dwi wedi darllen ar Derfel. Da ni'n cyrraedd rhai o'r bobl, dwi wedi darllen o. Dwi mond i darllen o yng nghyd-destun. Ond wyt ti darllen hon o fe? Ddim mond i syniadau gwleidyddol. Mae'n ffordd lot o bethau Saesneg sosialydd hefyd. Do, ond ei stwff Cymraeg cynnar o sosialydd dwi wedi darllen. Felly mae hwn yn gret. Mi oedd ar Derfel yn fydyddiwr, oedd o'n pregethu fel lligwr. Ond darllen gwaith y sosialydd Utopaidd Robert Owen, nath droi yn sosialydd, nath o gefni ar gwisnogaeth. Robert Owen dre newydd, de? Ie, hollol, a wedyn a New Lanark. Sori, dwi'n gallu bod yn boring am hynny. Sori, cer ymlaen. Na. A wedyn troi a gyhoeddi pamffledi a cherddi yn Saesneg i hyrwyddo sosialaeth, de. Felly cymeriad diddorol, iawn. Diddorol iawn. Ond o hwnna'n lot o hwyl. Ie, mae'n wych. Lot o hwyl. Diolch yn fawr ti fyna, Jerry. Nes i wir fynhau. A dwi'n meddwl bod yma gweithred a swll a dwi isio Beelzebub, fel dwi wedi dweud, ar gyfer dy ddrama nesaf. Ar ei o'r seddfaint o dan. Ar ei o'r seddfaint o dan. Ffantastig. Felly diolch ti, Jerry, am gyflwyno rhywbeth mor newydd i mi a diddorol tu hwnt, ac am leid rhyw fath o bleser i fi wrth i mi gloed unwaith yn rhagor am y llyfrau gleision echrydus yma. Diolch i Richard Martin sydd yn recordio ac yn dewin Iaith yn ei siŵr bod pawb yn gallu gwrando a gwylio hwn. Da ni'n werthfawrogol iawn i chi sydd yn gwrando ac yn dilyn a sy'n rhannu gwybodaeth am y pod wrth unrhyw un all fod efo diddordeb. Mae'r podlediad wrth gwrs ar gael drwy'r holl ffrydiau podlediadau. Ni ar gael ar YouTube, lle mae modd yn gwylio ni hefyd. Da ni ar gael yn gyntaf ar Am. A mae Jerry yn darparu talfyriad Saesneg pen i gamp o bob un o'r penodau yma i nation.cymru. Fydd hon yn... A weithiau, mi'n dweud, mae yna rhywbeth dwi'n anghofio ddeud ar y podlediad, dwi'n gallu stwffio mewn o'r ysgrif yn Nation weithiau. Na ti. Achub cam weithiau. Mae yna ddarllen mawr arnyn nhw a mae yna lot o rannu a lot o ddiddordeb. Felly, os da chi ddim wedi gweld nhw eto, cerwch chi gael golwg. Da ni nôl wythnos mewn cwbl o wythnosau hefo Pennod 87 fydd hwnna. Wanwl. Wanwl. Dyna henaint ni ddaw o hynna, Jerry. Gyda hynna, welwn chi tro nesaf. Hwyl am y tro. Hwyl am.